Ni sa bula saka na wekada na sema toka mai ena veiyasai Viti, vaka kina mai na veiyasai vuravura. Na kakaburaki ena siga levu edaidai e vakayacori toka yani ena nodra itikotiko na iTaukei Vunivivi ena koma i Nausori, ena koro Nausori. Ena vuku ni dua na soqo bibi ena mai qaravi tiko ena siga edaidai. Oya na kena sa vakasukai lesu vei iratou na itaukei ni qele Nailago Bokola na nodratou tiki ni qele a tauri tu ena dua na gauna, ena gauna ni veiliutaki vakakoloni. Sa viavia 150 na yabaki oqo na kena dede. Mai tara tu na matanitu ni oti na nona vakayagataka na kabani, na Colonial Sugar Refining Company, dua na kabani levu mai Australia. Ena yabaki 1882, yabaki a tekivu kina na qaqi ni suka a tekivu e Nausori ni bera ni qai toso yani ki na yasayasa vaka-Ra. Ya na itukutuku lekaleka me baleta na tiki ni qele ka sa na vakarau vakasukai oqo. Ni oti oya sa qai vakayagataki tiko na tiki ni qele me vanua ni qito. Mai na gauna ya, ia tara tiko ga na, sa mai tara tiko na matanitu. Ia na siga nikua tou sa na kalougata na wekaqu ena yavusa Vunivivi ni sa na vakasukai lesu vei iratou na tiki ni qele oya, ka na mai vakaitavi tiko kina na iliuliu ni noda matanitu, Prime Minister Sitiveni Rabuka. Vinaka, thank you, viewers. Bula vinaka again, and a very good afternoon to you joining us on the Fijian Government Facebook platform. Again, bula vinaka from Nausori Hall, as we are about to witness the handing over of this piece of land, Nausori Golf Course site, to the Mataqali Nailago ni Bokola of Nausori. The ceremony is going to be officiated by the Honourable Prime Minister. Rightfully said by Watisoni, the land has been held back for over 150 years, and it has taken government a few decades more to finally officially hand over to the Mataqali today. So, viewers, do care to join us as the proceedings will continue and with the handing over process this afternoon. Vinaka. नमस्कार, मैं हूं महिमा खान। नौसोरी में आज लोग एक ऐतिहासिक समारोह के लिए इकट्ठा हो रहे हैं। प्रधानमंत्री सितिवेनी रंबुका अभी कुछ ही देर में बायबैक हैंडओवर में शामिल होंगे। ये 20 साल पुराने वादे की पूर्ति और नए अध्याय की शुरुआत है। Vinaka. Qo dua na siga talei, draki maleka, na siga sa solia na Kalou. Da mai marautaka e dua na siga itukutuku ni veigauna na soqo na siga nikua. Mataqali Nailago Bokola na yavusa Vunivivi. E dua na ka sa nanamaki makawa tiko mai kina na vanua Vunivivi. Kila na dua na kena ivakamacala, 1998, dua toka na nodra vakatulewa na lewe ni matabose na cabinet. Na yabaki ya me sa soli tale na tiki ni qele qo vei na Mataqali Nailago Bokola. Sa balavu sara ya. Sa tou mai yacova ga na siga edai na kena veimatailalai kece. Sa lako tiko mai na loma ni vica na yabaki sa oti, sa sivi, drakidrakita eso na vanua. Eda vakavinavinaka tiko vua na Kalou na ituvatuva sa tu matai, tou sa mai yaco kina na siga edai. Da mai marautaka tiko na kena mai soli na matanitu me lesuva tale na nona vakatulewa ena yabaki 1998. Keimami sa wawaraki tiko kina. Via rauta toka ni 150 na yabaki sa oti. Rairai tiki ni qele oya okati tu me nona na matanitu. Me vaka ni a mai vakayagataki ena, eda sa kila tiko na itukutuku, sevu ni qaqa ni suka ena noda vanua. Mai tauyavu ena bati ni uciwai levu qo na Rewa ena Nausori. Via vica na eka ko e nanumi tiko me na soli nikua? Eka, rauta toka e 17 vakacaca na eka na ivakasala mai vua na turaga na Director of Lands. Ratou sa seveta oti, ratou sa butuka oti. Era na qai vakatukuna tiko na kena matailalai. Io, e sivi toka e 17 na eka, e vei rauta toka e 7 na hectare. Vei ira era se sa ra dau basika tiko mai vakalevu ena tauni ni tolu na yasana. Era na via kila tiko se vei sara mada na vanua e koto kina na tiki ni qele qo. Vinaka, kila ni na raica na dua beka ga na tiki ni qele levu sa vo tiko i Nausori me vatorocaketaki. Sa dina. Veivitikivi toka na koronivuli na Nausori Primary School. Da na gole e dua na roundabout toka i kea, Siviani. Kila na vanua oqo e sa veibulumakau tiko, sa tubua tale. E dua vanua tu ni nodra qito golf. Na gauna sara e liu. Vei kemuni na wekada na vakarorogo toka mai se sema toka mai se vakamuri tiko mai na Facebook page ni Fiji Government, ni sa na rairai vakadeitaka toka qai dua na gauna qai gole mai kina na tauni Nausori, sa rawa ni kila na vanua e sa vakasukai. Ya na dua na kena vanua voleka, se ni daku ni koronivuli na Nausori. Bera yani na koronivuli Nausori Primary. Bera yani. Na sa na matau ni o sa gole tiko yani Sivina Makete, sa gole tiko yani Korovou, dua ga na tiki ni qele la se vo tiko i kea me vatorocaketaki me toso yani kina na tauni. O kila ni sa na tiko tale ga ni tuvatuva ni mataqali ena vuku ni kena sa na vakasukai lesu mai na qele oqo. Io, sa na ulutaga vakabauta, sa ratou na qai dikeva toka vakamalua na matabose ni mataqali kei na lewe ni mataqali. E butuka yani vakavinaka na ituvatuva me na vakayacori kei na tiki ni qele ko e soli lesu mai. Na vakalevu na veivakadeitaki, au nuitaka tiko ni sa na matata na italanoa lekaleka eda rogoca toka ena siga levu oqo. Ena kena sa waraki tu ga oqo me ra basika mai se ra gole mai na liuliu ni noda matanitu, ra na mai vulagi tiko soqo nikua ena kena sa na mai vakaivolataki, vakamatanitu-taki na kena sa vakasukai lesu dua na tiki ni qele ni matanitu. Ia nodratou na lewe ni mataqali na iLago Bokola ena yavusa Vunivivi, mai tara na matanitu ena gauna veiliutaki vakoloni ena gauna ya, e. Se dua na kena itukutuku a sa bau vakadewataki sobu toka mai vei kemudou na lewe ni mataqali? Keimami a kila ga ni a turi me na raica na yavusa Vunivivi, mataqali na yavusa Vunivivi, dua na ka na solia na nona qele me yaco kina veivakatorocaketaki ena loma ni noda matanitu na tauni o Nausori. Ia, sa i koya na ituvatuva sa koto, eda na qai dua tale na siga era sa na wavoki mai na wekada era mai butuka na tauni Nausori, era mai volivoli beka. Sa rawa ni da raica eso tale na veisau vou ena loma ni tauni Nausori. Se koya. Donu vinaka, donu vinaka. Vakabauta ni na yaco sara ga. Da vakavinavinaka tiko vei Talei Rokotuibau, dua vei iratou na lewe ni mataqali na iLago Bokola ena loma ni yavusa Vunivivi, ena nodra itikotiko na iTaukei i Vunivivi, ena turaga na Komai Nausori. Ni bula na wekada na vakarorogo toka mai ena loma ni tikotiko vakaturaga, dredre beka na nomuni gole mai valenisoqo, ni sa na rairai sema toka mai ena vuku ni kakaburaki e qaravi toka yani ena valenisoqo ena siga levu nikua, ena kena waraki tiko ga na iliuliu ni noda matanitu, Prime Minister Sitiveni Rabuka. As we anticipate the arrival of the Bula vinaka to our viewers joining us on the Fijian Government Facebook online platform, joining us here at Nausori for this auspicious occasion at the Nausori Village Hall, in anticipation of the arrival of the Prime Minister, the Honourable Sitiveni Ligamamada Rabuka, to officially hand over this piece of land at Nausori, which has been taking a little over 150 years to be returned to the traditional landowners. So here today with me at Nausori, my colleagues Watisoni and Mahima, and we are tasked to bring you some of the formalities as it transpires this afternoon. We hope that you will join us as proceedings continue this afternoon. Good luck. Na valevu Vili, ni bula saka tale na wekada na sema toka mai ena Fiji Government Facebook page ena siga levu nikua. Sa vakabula saka tiko yani vei kemuni, vinaka vakalevu na sema toka mai ena noda gauna oqo. Vei kemuni na wekada na se qai toboka tiko mai na kakaburaki, na kakaburaki e qaravi toka yani ena itikotiko, na nodra itikotiko na iTaukei i Vunivivi, na turaga na Koma i Nausori, ena koro Nausori, ena kena vale vakoro. Me vaka eda sa raica toka era sa wawa tiko na lewe ni yavusa ena itukutuku bibi me ra na rogoca tiko ena siga levu nikua. नमस्कार, मैं हूं महिमा खान और आज आप सभी के साथ जुड़ी हुई हूं government page live पर। जैसे कि अभी नौसोरी में यहाँ मतंगाली नईलांगो बकोला के इतिहास में एक ऐसा मोड़ है जहां एक लंबी यात्रा समापन और नए भविष्य और आरंभ के साथ लिखा जा रहा है। यह एक ऐतिहासिक अवसर है क्योंकि दो दशक यानी 20 साल से भी ज़्यादा पहले सरकार द्वारा किए गए वादे को पूरा करने का जश्न मनाया जा रहा है। Vinaka, upon the arrival of the Prime Minister, a traditional ceremony of welcome is supposed to be accorded to him by the Vanua of Vunivi before the formal proceedings of the handover program. We hope that you will continue to enjoy the program as proceeds continue this afternoon. Vinaka. Sa wawa sara tale tiko ga ena vale vakoro ena siga levu oqo na minisita ni veika vakaitaukei, Ifereimi Vasu, vaka kina na minisita ni qele kei na iyaubula, me ra na mai veiwaraki toka, nona waraki tiko na iliuliu ni noda matanitu. ये अवसर सिर्फ जमीन की ट्रांसफर का नहीं है, बल्कि वादों के सम्मान, एक लंबे समय से चले आ रहे मामले के समाधान, सरकार और जमीन मालिकों के बीच संबोधन को मजबूत करने और लोगों तथा उनके पुरखों की जमीन के बीच गहरे जोड़ को मनाए देने का अवसर है। Thank you, Mahima. As rightfully said by our colleague Watisoni, earlier in the afternoon, we witnessed the arrival of fellow honourable ministers of government, the Minister for Land, Honourable Ifereimi Vasu, the Acting Attorney General and Minister for Justice, Honourable Siromi Turaga, and officials of the government ministries that are stakeholders to this handover program. Vinaka. Na vakalevu, vei kemuni na wekada na sema toka mai, sa dabe sara tale tiko ga na minisita ni lawa kei na lewa dodonu, Siromi Turaga, vaka kina na minisita ni qele kei na iyaubula, Filimoni Vosarogo, ka vaka kina vei ira na lewe ni yavusa Vunivivi. Ena vuku tiko ga ni kena sa na mai vakamatanitutaki tiko nikua na kena sa na suka lesu vei iratou na lewe ni mataqali Nailago Bokola na tiki ni qele 17 vakacaca toka na eka. Me vaka eda sa rogoca toka na kena italanoa ena dua na gauna lekaleka sa oti. अक्सर लोगों के लिए ज़मीन सिर्फ एक संपत्ति नहीं होती, ज़मीन उनका वजूद होता है। जैसे कि कहा जाता है कि हमारी पहचान, संस्कृति, इतिहास और अपनापन का प्रतीक है, या पिछली, वर्तमान और भविष्य के पीढ़ियों को जोड़ती है, या सुरक्षा, अवसर और एक ऐसा आधार प्रदान करती है जिस पर समाज समृद्धि के निर्माण कर सकता है। सरकार के विशेष संबोधन को मान्यता देती है और इसका सम्मान करती है। Ni sa na raica tu qori na nodra sa gole tiko mai na iliuliu ni noda matanitu, Prime Minister Sitiveni Rabuka. Viewers joining us on this Fijian Government Facebook live stream program. As we can see from our visuals, the Prime Minister's entourage just entering the car parking space at the Nausori Village Hall as the vanua of Vunivi and government stakeholders await inside the village hall in anticipation of this historic occasion, the official handing over of this piece of land at Nausori. Vinaka. जैसे हम देख रहे हैं, प्रधानमंत्री माननीय सितिवेनी राबुका का आगमन हो रहा है। हॉल में मौजूद सभी लोग इस महत्वपूर्ण पल के साक्षी बने रहे। मिनिस्टर, स्टेकहोल्डर्स और उपस्थित गणमान्य व्यक्ति प्रधानमंत्री का स्वागत कर रहे हैं। यह एक ऐतिहासिक क्षण, जहां 17.67 एकड़ जमीन का टाइटल मतंगाली नईलांगो बकोला को प्रदान की जाएगी। Turaga na vulagi dokai, na iliuliu ni noda matanitu, turaga na Prime Minister. Sa tiko saka na vukevuke ni iliuliu ni matanitu, turaga na DPM, Honourable Gavoka, ni tiko saka tale ga na vunilawa vakatawa, Honourable Turaga, ni tiko tale ga na Minisita ni iTaukei, Honourable Vasu, tiko saka tale ga na turaga na Minisita ni Qele kei na Yaubula, Honourable Vosarogo. Sa tiko sobu na vanua i Vunivivi, ni tiko sobu na gone turaga na ko mai Nausori. Ka iliuliu tale tu ga ni mataqali, na vanua vakaturaga, mataqali vakaturaga na Laqu Bokola. Ni tiko sobu na iliuliu ni Bose ko Viti, na turaga na italatala ena wasewase ko Nausori. Ni tiko tale ga na turaga na italai ena wasewase e Loma. Ni tiko na vakalesilesi ni matanitu. Ni tiko saka tale ga na vulagi ni sureti ena yakavi nikua. Ni tiko sobu tale ga na turaga kei na marama. Toro na gauna vinaka oqo meu kidavaki keda raraba tiko ga ena yakavi nikua. Ka sa kidavaki tiko ena bula vinaka. Ka sa vakavinaka ena tiko vakalevu na yakavi nikua. Se koya meda mai duavata na kena na soqo lagilagi na kena mai vakasukai lesu na qele ena mataqali vakaturaga ni Lako Bokola. Ena yakavi nikua au na se bera ga niu na sureta na turaga na italatala me na liutaki keda na noda lotu ena yakavi nikua, tevitevi na noda soqoni. Nanuma meu na vakaraitaka ga totolo vei keda na ituvatuva ena yakavi nikua. Ni oti saka oqo sa na sureti tiko na turaga na italatala me na liutaki keda na dua na lotu. Sa na oti sa na qai caka tiko na veiqaravi vakavanua. Ni na oti na veiqaravi, sa na sureti tale ga kina na turaga na director ni qele ni matanitu me na dua tu na nona vosa na kena vakamacalataki na qele. Sa na oti sa na qai soli tu na gauna vua na noda vulagi dokai me na vakaitavi tu vei keda na yakavi nikua. Oti sa na qai masulaki tiko na kena vakarau me na vakasukai na qele. Ni oti sa na qai soli na kena, sa qai kena suka na qele. Sa na qai soli tale tiko na gauna e vei na vanua ena kena caka tiko na vakavinavinaka. Sa na oti, sa na qai kerea tale tu na turaga na italatala me na qai tina tale tu na noda soqoni ena yakavi nikua ena dua tale na kena na masu. Tiko tale ga na noda porokaramu na dua tiko na talanoa session. Ia baleta ni tiko tale na nona tuvatuva na turaga na iliuliu ni matanitu ena yakavi nikua. Na 5 na kaloko sa nanumi me na oti na qai laurai ga na noda gauna, kevaka e tiko na turaga veitacini na vakaminista, kevaka nanumi sa na qai rawa ni caka tiko na noda talanoa session ena yakavi nikua. Na gauna oqo sa na sureta na turaga na italatala me na liutaki keda na lotu ena yakavi nikua. Sa bula vinaka saka na turaga na iliuliu ni noda matanitu, turaga na Prime Minister, kemudou saka na veitacini vakaminista. Sa kidavaki keda kece sara tiko ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Wilika saka ga e dua na tikina ena dua na lesoni mai na Veiyalayalati Makawa, Lako Yani wase 14, tikina e 15 kei na tikina e 16. Kaya na kena rorogo: A sa kaya vei Mosese ko Jiova, A cava ko sa tagi kina vei au? Mo vosa vei ira na Isireli me ra lako ki liu. Ia ko iko mo kauta ga na nomu ititoko, ka dodoka yani na ligamu vaka ki waitui, ka wasea, a ra na lako na Isireli ena qele mamaca, ena loma ni wasawasa. Nodra tagi na Isireli ni sa lomaleqataka, vakasamataka vakabibi na Wasa Damudamu. Dredre na toso. Sa qai tagi vei Mosese, ko Mosese sa tagi vua na Kalou. Kila ni veiyabaki vuqa sa oti, sa tagi tiko na luve i Nailaga o Bokola, na yavusa o Vunivivi ena bati ni Wasa Damudamu oqo. Se tawase vakacava na Wasa Damudamu? Era na takoso vakacava? Ia nikua, sa laveta ko Mosese na ititoko, na nona ititoko ki na Wasa Damudamu. Sa takoso rawa, sa voleka sara ko Kenani, nodra vanua yalataki me ra laki tawana. Sa dua ga na Mosese. Sa kacivi kemuni saka na turaga na iliuliu ni noda matanitu na Kalou, mo ni Mosese kei Viti ena gauna oqo. Mo ni vakabula na vanua, ni vakabula tale ga na tamata. Levu, sa levu tiko na tagi ena bati ni Wasa Damudamu ena gauna oqo. Oqo na tagi ni ra sa domobulataka tu na takoso. So ra tagicaka na drugs sa rui tubu vakatotolo, na mate dauveitauvi, tubu ni sau ni waiwai kei na isau ni bula. E dua ga na ka e matata ni kaya tiko na Kalou vei Mosese, tukuna vei ira me ra toso ga ki liu. Toso ki liu kei na ibalebale, sega ni dabe, moce, vakawelewele. Toso ki liu kei na ibalebale yavala. Ni da yavala e levu na ka eda rawa ni cakava. E vakavuna na toso ki liu. E vakatara na Kalou me ra takosova na Wasa Damudamu kei na lekutu, baleta me rawa ni laurai kina vakavinaka na nodra vakararavi vua. Sa laurai oti na Wasa Damudamu, laurai tale ga na lekutu, ni ra sa voleka sara vua na Kalou. So na veika dredre eda lako curuma me kauti keda vakavoleka tiko ga vua na Kalou na itaukei ni vanua oqo, o keda kece na lewe i Viti. Se tiko ga vei kemuni na ilumu ni Kalou, ni yalodei, ni yaloqaqa. Sa lumuti kemuni e Viti ena gauna oqo na Kalou. Ni vakayagataka vakavinaka tale na ititoko sa solia vei kemuni na Kalou me tawase kina na Wasa Damudamu oqo. Tukuna vei ira na Isireli me ra toso ga ki liu. O ira na Isireli era taubale ena qele mamaca ena loma ni Wasa Damudamu, me ra vakatakila ni Kalou e dau dola sala, dau sogota tale ga na sala. E sa matata na iVolatabu, na ka au sa dolava ena sega na tamata ena sogota. Na tao, na mataivalu cokovata ena ivalu ena ikarua ni Vola Levu. Dua na noda italatala iTaukei ko Sotutu. Sa kacivi, sa tarogi koya o ira na veiliutaki ena mataivalu gona ya, se caka vakacava. Sa qai kerea me ra masu. Dua ga na nodra qaqa ni masu, sa ra cavuta na nodra masu ena siga ya. Sa kaya vei ira, ni toso ki liu, sa vakarautaka na Kalou na noda sala. Eda sa masu tiko, sa veiliutaki tiko na Kalou. Kua ni da meda vakawelewele, meda toso ga ki liu, me vaka na vosa ni Kalou vei Mosese. Meda masu. Vinaka saka vakalevu na neimami Kalou. Keimami sa dau veirai e vaka na titiro ena iloilo buawa. Daidai keimami sa veirai ena matanavotu. Daidai na siga ni bula, daidai na siga ni veivinakati. Keimami marau ni keimami raici ira neimami turaga na Prime Minister, na iliuliu ni neimami matanitu lomani ko Viti. Era biuta na nodra idabedabe vakaturaga, era siro sobu mai na vanua vuniiviivi, me ra mai vakaraitaka na Kalou na veika e dodonu me vakaraitaki ena siga edaidai. Sa tiko vakarau kina, tiko nanamaki kina na vanua. Vakavinavinakataka na Kalou na nodra bula kei na nodra veiliutaki ena neimami vanua lomani oqo ko Viti. Sa sega ni cegu ni keimami cavuta tiko na yacadra vei kemuni kei iratou na veitacini vakaminisita era sa dabe edaidai ena vuku ni veiliutaki bibi dredre e tu ena vanua oqo. E keimami vakacegu ni ko ni sa liutaki ira tiko na Yalomuni na Yalo Tabu. Ni ceguva na nodra bula, ni maroroya na Kalou na nodra matavuvale vakaturaga kei na veivanua era na cabeta ka sirova, lakova na buca, takosova na veiuciwai, se rawarawa se dredre. Keimami nuidei ni ko ni sa maroroi ira kei ira na nodra itokani ena kena qaravi tiko na Kalou o ira na lewe ni vanua oqo o Viti. Ni vakarokorokotaki, ni dokai na neimami tiko lomavata ena siga edaidai, ni sa yaco mai na waqa tabu vakaturaga ni veiliutaki vakamatanitu me ra mai vakasavuya na nodra itukutuku. Rokovi ka dokai na yacamuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu neimami Turaga ka yaco me neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Sa vinaka, sa soli sara tu na gauna oqo vei na vanua me na vakayacori kina na veiqaraqaravi vakavanua. Vakaturaga saka ina matanitu. Qai tikotiko saka na peresitedi. Lalaga Vesi. E so kula na turaga bale na Tui Cakau. Vakaturaga saka tale tiko ga na iliuliu ni matanitu. Turaga na Prime Minister. Nomuni vanua saka ina qoro vakarua. Turaga na Tui Navatu. Sa tubera saka tiko dua na kamunaga. Dua na kamunaga saka tiko na noqu gone turaga na Ratu. Teukei Vunivivi. Turaga tale na kamunaga tale ga ni lotu. Iliuliu ni Bose ko Viti. Turaga na italatala qase ni wasewase o Nausori. Qo saka na kemuni qalovi vakaturaga. Ni siro saka mai na ivolavola ni veiliutaki ena siga dokai edaidai. Ni mai tiko na soqo lagilagi sa lokuci ena siga edaidai. Vakaraitaki saka tiko kina na nomuni kauwai. Vakaraitaki saka tiko kina na loloma. Vakaraitaki saka tiko na nomuni veivakaturagataki ena vuku ni nomuni tutu vakaturaga. Nomuni tutu ni veiliutaki vakamatanitu. Ni kauwai tiko kina ena soqo lagilagi edaidai. E sega ni dua na ka e dau kaka vakacalaka. Ni tuvatuva kece ga ni Kalou ena noda bula. Ni kila vinaka na italanoa ni kena sagai na tiki ni qele oqo ena kena loma ni mataqali vakaturaga o Nailomakola. Tou veitalanoa tiko, sa vakaraitaka tiko na gone turaga na Komai. Se bula sara na tukadra. Sa bale yani. Sa raica tiko mai kina ni sa tekivu tiko na kena sasagataki tiko na qele oqo. Tomana tiko na nodra tubutubu turaga. Era sa bale tale ga yani. A mai tomana na gone turaga na Komai Nausori, era dabe tiko na gauna edai. Na sasaga kei na sagai me suka mai na qele oqo. Vaka au a vakaraitaka toka i liu, sega ni vakacalaka e ka kece ga vakalotu. Ni kila tiko na 16 na yabaki dua na matanitu a veiliutaki tu mai. Basika mai e dua na matanitu eda a digitaka, eda a vakabauta ni na vukei keda, ni na sereki keda, ni na rogoci keda ena noda kauwai, ena noda sasaga. Ka e vakaraitaki ena siga edaidai. Au vakavinavinaka tiko kina na nomuni veiliutaki, na nomuni vakatulewa ni kena suka na qele oqo vei iratou na kena mataqali vakaturaga. Kau vakaraitaka toka e sega ni ka vakacalaka, veika kece vakalou. Dina ni sa dede na gauna e sagai tiko mai, ia na nona gauna na Kalou e duatani ga. Da vakadinadinataka ena siga edaidai. Sega ni ka vou vei kemuni o Vunivivi. Ga ni dou sa siko oti mai vakavica ena nomuni koro, ena vuku ni nomuni veiliutaki vakamatanitu. Tou rokova, tou vakavinavinaka vakalevu. Keitou kerea tale ga mo ni dau siko mai vakalevu. Baleta na nomuni siko mai keitou mai kalougata kina. Au vakaraitaka tiko na dede ni kena sagai na qele. Tou cakacakataka toka sa voleka ni via 50 vakacaca toka na yabaki. Au qai veisotavi vata, veisotaritaka vata ena italanoa ena iVola Tabu na Vunau ni Soro, wase 25. Da wilika sobu tikina e 13, e vakaraitaki toka kina e dua na lawa e a vakarautaka na Kalou ena gauna oya. E dua na covenant. Vakarautaka vei Mosese ni oti kece na vei 50 na yabaki me na dau suka na qele vei ira na Isireli. Kevaka e volitaki se reditaki, vei 50 na yabaki ga e dau suka na qele vei ira na Isireli. Ra vakatoka tu na Isireli oqo na yabaki ni Jupili. Ia i Nausori, i Vunivivi, rawa ni keitou vakadinadinataka, keitou marautaka oqo rairai yabaki ni Jupili vei keitou. E oti e 50 tale ga vakacaca na yabaki kena sagai tiko mai na qele. Vakavinavinakataka tale na matanitu. Vinaka vakalevu na veiliutaki. Vinaka vakalevu na vakatulewa matau. Vinaka vakalevu na kena dau nanumi na kawa iTaukei ena nodra sasaga, na veika era saga vakauasivi ena vuku ni nodra qele. Marau ni vivi ena siga edaidai. Warai vei keitou na ka me keitou dolea lesu. Na ka levu ni sa mai vakaraitaka ena siga edaidai. Ni sa masu ga e Vunivivi o ni kalougata. Kalougata tiko na veiliutaki. Kalougata tiko na veiqaravi. Kalougata tiko na vo ni minisita ena veiqaravi ena nodatou matanitu. Me levu tiko na nomuni veigauna vinaka ena nomuni veiliutaki. Balabalavu saka tiko na vosa ni qaloqalovi. Rai donu saka tiko na matanitu kei na kena muri sosoraki yani atu. O bura. Io. Vinaka vakaturaga e Qaloqalovi. A sere tiko mai na dela ni yavu cere vakaturaga e Vunivivi, ra turaga ko mai Nausori. Sere tiko mai ena loma ni mataqali na iLawa Bokola, turaga ena marama sa tiko rawa ni yavu ni ua. Sere tale tiko ga mai na lotu. Lotu Wesele Viti Rotuma, na ilesilesi ni ena matabose o Viti, na qase a talatala qase ni wasewase o Nausori. Sa vakavinavinakataki vakalevu a veivakaturagataki ena vosa rogorogo vinaka sa rogoca. Tale ga ina veivosa eso sa taumada tiko ena noda mai soqo ni yakavi ni ua. Vakavinavinaka vakalevu ni tiko a marama, marama yada, tinai tima, sa yali a ra turaga ra mai cola matau voli vakabalavu ina loma ni vanua oqo. Sa dina sara sa balavu gauna ena sasagataki tiko mai ina. Ena marau niu lesu tale mai qo, sa matua tu o veisasaga ca ya. Sa mai vakaoti a cakacaka ni ena vakalesui a vanua o ira ena iTaukei taumada. Dina sara a vosa ni mai na iVolatabu, ina vuvuli sa solia o Kalou vei ira nona tamata, e bai ni veiserei, e bai ni vakasuari a vanua me ra vakamurimuria. Oti e vitu a vitu, e bai, na yabaki e tarava ena 50, me ra qai cava a soqo ni marau, me ra serei a bobula, suka qele. Ia ni qai suka mai ya sa ra rawata tu ina nodra bula ira toka voli ina. E tale ga vanua sa vakanuinui tiko ina noda vanua o Viti. Ni na suka mai qo mo ni na rawata tale ga ina veivinaka era rawata o ira toka ia ena loma ni 50 vakacaca. Ke drau sara yabaki sa mai. Vaka ga ca'u qo. Sa neimami vakanuinui tiko a weka'amuni ni na yaga ena su'u mai a vanua, ni na rawa a ina vakalevu. Baleta e sega ni na vakasamusamutaki tiko ga taledi a vosa tiko ena Alo ena loma ni iVolatabu. Dou qaqa tiko. Vakayagataki vakavinaka a nomudou vanua, a yali tu mai vei kemudou, sa lesu tale mai qo. Noda iliuliu tiko ga Karisito mana. Ei, dina. Mai vakasirova tiko na wani amunaga vakaturaga. Ligadra na iliuliu ni Bose Yaco, turaga Prime Minister ni noda vanua. Na loma ni vanua, qoro vakarua, vakaturaga. Mai vakasirova tiko na amunaga, lovi vakaturaga, nodra amunaga, a ko mai Nausori. Nomadra amunaga, liuliu ni lotu, na loma ni tiotio. Nodra tiotio a turaga ko mai Nausori. Ena masi tabu turaga, ena loma ni vanua. A vakavinavinaka vakalevu na ena mai qalovi tiko na ilawalawa vakaturaga. Lawalawa ni matanitu. Na gole tiko mai na siga ni ua, vakamu sa ila tiko na vei ena mai vakayacori na siga ni ua. Au na marau vakalevu ina mai na vica vata na yabaki sa sivi yani, ni na mai sotava tiko na siga ni ua na vei ena mai vakayacori. Vaqarai tiko lomalagi na amunaga. Sobuta tiko loma ni vanua na veivakalougatataki. Toso vinaka tiko na veivakalougatataki ena loma ni vanua. Vakaturaga ko mai Nausori mana. Ei, dina. Amudo. Go. Na. A vakataki sa toka mada e dua na sivisivi sa vu. Na vakaturaga sa tiko na ulu ni noda matanitu, turaga na Peresitedi. A laga vesu a sa na gone turaga na Tui Cakau. Vakaturaga sa tale tiko na iliuliu ni matanitu, turaga na Prime Minister. A qara vakarua sa turaga na gone ratu, sa gone turaga na ratu. Ina vata. Sa na yaqona sa loso i sa toma tani. Sevuti sa tiko kina mai basi. Ka dabe sa tiko na itokani vakaminisita. Tiko sa na ivakalesilesi. Kena yaqona sa caka sa. Basi sa tiko. Ka na yaqona sa tiko na gone turaga na kovana sa na ratu. Leilei sa tiko. Ni teki sa tiko ni na tiko. Ni yaco tiko na siga nikua. Ni basika mai nikua. Ka ni vakacilama tale mai e dua tale rarama. Dua tale kina dua tale na dua ni pepa vou ni veiqaravi na veika e tu e matana. Lailai na yaqona, ni teki sa tu ni na ciqoma, vosa vakalougatataka sa tu. Malabalavu na vosa ni yaqona, sa vakacabera sa tu na ulu ni noda matanitu. turaga na Peresitedi. Lalagavesi, vakasaka na turaga, turaga na Tui Cakau. Qaruvakarua, vakasaka na turaga na Gone Ratu, Tui Navatu. Kei na kena imuri, a sosaraki yatu. Ciqomi tiko na sevusevu vakaturaga. Mai ciqoma tiko na isevusevu vakaturaga. Dravudra na liuliu ni bose yaco, turaga Prime Minister. Ciqoma tale tiko ga na vudra na vakalesilesi vakamatanitu. Sa tiko na loma ni vale da mai soqoni vata tiko. Nodra isevusevu tiko na turaga ko mai Nausori. Sa ciqoma, dou kalougata tiko. Kalougata tiko a vanua Nausori. Kalougata tiko a veiqaravi. Tubu tiko a lotu. Ena bula mana. Ei, dina. Amo. Go. Tarava saka tu ni sevusevu turaga. Sa bula na minisita. Sa bula turaga ni marama. kilai tani kina na vanua o Vunivivi. Na nodra itikotiko na iTaukei Vunivivi, na turaga ko mai Nausori. Sa qaravi oti sara tale ga na veikidavaki vakalotu. Sa na qai waraki tiko na gauna me na qai soli tiko e dua na gauna vua na director ni qele ni matanitu me na qai dua tiko na nona ivakamacala. Ni na vakamacala oti ena vuku ni tiki ni qele sa na mai soli tiko nikua, sa na qai dua na nona vosa na iliuliu ni noda matanitu. Sa vakaturaga saka tiko ina nomuni vanua kei na qoro vakarua ni dau sakitaka na gone turaga na Ratu. Bana mugi telelei e tiko saka matamuni edaidai. Sa rogo oti saka na vosa ni tubutubu ena ka me baleta na veivakarautaki ni vanua Vunivivi. Qo saka na kena maluti. Ni sa mai gunuva vakalailai na kena yaqona. Takoso tiko na wai na Rewa River. Ni kila vinaka. Qo saka na kena magiti. Na nomu Ratu me dua saka na magiti. Moni taciqu sa koto kina ena nomuni sa mai vakadonuya na cakacaka bibi, na cakacaka levu. Na namaki kina na vanua Vunivivi. Na tikina o Nausori, na vanua o Kubuna. Ni sa mai vakadonuya na ka vei lailai tiko. Nuitaka ni na ciqoma ni na vosa vakalougatataka. Sa vakacabera na kena itukutuku. Na magiti vakaturaga. Sa magiti mai valelevu mai Vunivivi. Na nodra itikotiko na gone turaga na Ratu na Kume Nausori. Nuitaka ni na kana ni na mamau. Ni na nomi Vunivivi tiko mai. Sa vakacabera na kena itukutuku na nomuni vanua vakaturaga. Ena qoro vakarua ena matanitu. Sosoraka saka ni yaco. Tabai, vakarorotaki tiko a magiti vakaturaga. Magiti! Qo. Qo. Na. Vakalevu. Vakaturaga na loma ni vanua. Vakaturaga ko mai Nausori. Ena loma ni vanua Kubuna, vei ira turaga Vunivalu kei Kaba. Burebasaga, vei ira marama bale Lotu Direti, marama bale Vunivalu. Ena matanitu veiani, a tovata sa tio na loma ni nomuni tiotio. Ena loma ni vanua ni caca o Nausori, vakaturaga ko mai Nausori. Vakaturaga tale ga ina bose o Viti. Turaga na italatala qase. Dua wale a isevusevu vakaturaga. Nodra isevusevu tio a iliuliu ni matanitu. Era salavata na ilawalawa minisita. Na salavata tiko mai na ilawalawa mai na siga ni ua me mai vakayacori e dua ivakarau bibi, vakarau vakavanua. Tou na mai rogoca tiko ni ua qo ena isevusevu. Bera ni ra na mai vosa, a mai caka rawa isevusevu. Ra turaga tu ni vakacaberi tiko na loma ni vanua. Nausori, vei ira turaga ko mai Nausori. Vunivivi, e ira ena masi turaga na loma ni vanua, a qai sosora tu. Tabasaka na yaqona. Tarai saka tiko na yaqona na isevusevu vakaturaga, da bula vata saka tiko. Rawa vinaka saka tiko na inaki noda soqo ena siga edai, mana. Ei, dina sa kacivi. Au a kaciva saka tiko na yaqona vakaturaga na isevusevu. Sevusevu ni vanua, sevusevu ni veivakadeitaki, sevusevu ni veilagiti, sevusevu ni veimaroroi. Sa sere vakaturaga saka tiko mai na matanitu. Na itikotiko ni veiliutaki noda matanitu, na itikotiko vakaturaga mai na iqasiqasi. Nodra itikotiko na turaga bale na peresitedi ni noda vanua lomani o Viti. Valelevu i Lalagavesi, matadra na gone turaga bale Tui Cakau na iSokula. A vuvu ni vanua o Cakaudrove. Na iliuliu ni bose yaco, ka na iliuliu saka ni matanitu. Iqoro vakarua, na turaga na Ratu na Tui Navatu. Sa sere saka tiko mai na veitacini vakaminisita kei na kena liga ni veiqaravi taucoko. Mai Valelevu i Kubuna, e matadra na gone turaga bale na Vunivola na Tui Kaba. Valelevu i Burebasaga, mai vei ira na gone marama levu na Roko Tui Dreketi, turaga bale na Vunivalu. Kei na matanitu veiwekani na Tovata. Nomuni yaqona sa cabe na kena vosa vakaturaga i Valelevu i Vunivivi. Vei ira na gone turaga bale na Ratu. Lesilesi ni bose ko Viti, na loma saka ni wasewase levu o Nausori. Dabe na tiko na vakaturaga ni talatala qase. E tikotiko vakaturaga, Valelevu i Koronubu. Vua na momo levu na Tui Ba. Sa kacivi na yaqona na doka, na rakova kei na vakamalemaleka. Malevu levu na ivakarau vakaturaga, na kena maroroi koto na matanitu, na itovo na kena ivakarau. Vakasokusokuli vei kemuni kina na Kalou. Dou sa cabe mai kina vanua o Vunivivi na siga edai. Na tarai a ciqomi na nomudrau yaqona kacivi na vakarokoroko kei na veidokai. Sa cabe i lagi me sobu saka tu mai na kena veivakalougatataki. Dou kalougata saka tiko na iliuliu ni matanitu. Cecebuya saka tiko na drotini ni veiqaravi. Ra bau kalougata na wekamuni na gone turaga na Ratu. Soko saka tiko na dra ni veiwekani. Sa tubu saka tu na kena lotu, mana. Ei, dina, tamata sara e. Yaqona sa ka e levu, waliu, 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 waliu. E, do, a, a, do, do, a, do, do. Sa qaravi oti na isevusevu ni matanitu. Ni bera ni na qai soli tiko na gauna ki na matanitu me na vakaitavi tiko ena siga levu edaidai. Ena dua tiko na Nikua. Gauna vinaka oqo sa na sureti kina na turaga director ni qele ni matanitu, o Josefa Vunimatana, ena gole mai me na mai vakamacalataka na vei keda na me baleta na qele e suka tiko na yakavi nikua. Tiko saka na turaga na italatala ni lesilesi ni bose ko Viti, wasewase Nausori. Tiko na turaga veitatini vakaminisita kei keda kece sara ni sa na mai kila ga tiko na soqo lagilagi na yakavi nikua. Au duri saka na vukudra na turaga na minisita ni qele kei na iyaubula, turaga na bulabula tudei kei na kena liga ni veiqaravi na ministry mo vakamacalataka mada vakalekaleka. Yakavi nikua na dua na italanoa me baleta na tiki ni qele, vakarau meda mai vakacavara na kena soqo. Dua na siga lagilagi, siga marautaki vei keda na siga edai. Ka dina sara na vosa ni tuvatuva e vakayacori tiko vei kedatou na yakavi nikua. Eda sarava lesu tale na itukutuku ni qele saka oqo. Eda sarava lesu tiko e dua na italanoa ni 150 na yabaki. Tiki ni qele saka oqo e vakatokai vakaivola me Crown Grant 128 kei na Crown Grant 506. Kau mani vata tu ena qele rabailevu ka rauta toka e 458 na eka, ka vakarurugi kina na itikotiko vakamatanitu ka vakavivi na delana i Vunivivi. Turaga kei na marama, ni dikevi lesu na ivola tukutuku vakamatanitu me baleta na uma qele saka oqo, e vakadeitaki saka tu vakaivola na kena a lako curuma na veivoli me tekivu mai na 1868. Na veivoli saka oqo a vakayacori saka tiko ena gauna ni veiliutaki ena gauna vakakoloni me yacova na kedra mai katoni vakaivola ena ivola mai na yabaki 1877 kei na 1861. Era mai katoni kina ena Certificate of Title 1202 kei na Certificate of Title 1220 kei na 1223. Ena yabaki 1889, a qai tokitaki kina na taukei ni qele oqo ki na kabani ni suka ka taumada na Colonial Sugar Refinery Company. O kila ni na matata sa tiko vei keda na kabani saka oqo, kabani ni suka, a sega walega ni tauyavu mai na muaira na noda vanua, se mai na vualiku, na vanua da kila ni a se bula tu kina na gauna oqo. A tauyavu na nodatou vanua vinaka oqo e Nausori ena 1883. Bera ni sa muria na kedra dola tale e vica na iqaqi ni suka ena noda vanua e Viti. Rakiraki na nanumi ni a dola na 1874. Muria na iqaqi ni suka mai Rarawai, 1875. Lautoka, Labasa, nanumi tale ga ni a bau dola vakalailai e dua na iqaqi ni suka vei Seaqaqa ena 1973. Na gauna sa mai sogo kina vakadua na CSR me vakamataitutaki kina na kena taukei ki na Fiji Sugar Corporation, vuqa na kedra tiki ni qele a qai mai taukei tale ga kina vakamatanitu. Ka dua saka vei ira na tiki ni qele da vakarau mai qarava na kena sogo ena siga vinaka nikua. Ka nanumi ni a qai mai tokitaki ka rejisita vakamatanitu ena 1961. E dua saka na tiki ni qele qo kila ni kilai levu tiko vei kedatou e Nausori, na Nausori Golf Club site. Ena yabaki 1998, a mai ciqoma kina na valenivolavola e dua na ivola kerekere mai vei kedatou na lewe ni mataqali na kena kerei me taukeni lesu na qele saka oqo. Turaga kei na marama, ni oti saka ga e dua na yabaki na kena ciqomi na ivola oqo, a mai laveti cake vakadonui tale ga kina na matabose vakacabinet na 1999. Vakataudeitaka saka tiko na sega ni tiko wale na matanitu na noda vakatudonia kei na noda tagi, noda kauwai ni lewe ni vanua. Ni na rogoca saka tiko na vosa ni nona cicigo saka tiko na lewe ni matanitu. Vakayacora saka tiko, e cavuta saka tiko na nona vosa na nodra lesu mai. O kila ni na matata tiko vei keda na 1999. A donuya tiko na gauna tale ga era se veiliutaki voli kina na noda matanitu e Viti na turaga na Dauvunau Tokai. Da vakavinavinaka vakalevu ni solia tiko na nodra gauna mera mai tiko rawa na dua na soqo lagilagi siga nikua. Mera mai vakacavara ga e dua na cavuikalawa era tekivuna mai na 1999. Vakarau meda mai raica na kena vakavotukana na siga vinaka nikua. Na veivakadonui saka oqo mai na cabinet, au nanuma me na matata tiko vei keda ni okati kina na qele makawa na Nausori Golf Club, ka kovuta e 7.1511 na eketea, se kena vakatauvata e 17.67 na eka. Na veivakadonui saka oqo e sega ni okati kina na vanua sa biu tu vakawawa me baleta na makete Nausori, na kelekele saka ni basi kei na Ring Road Reserve. Ka dua gole tale ga kina na veivakadonui me na saumi vakailavo na qele oqo ka 150 ki na 150 na udolu na dola. A mai ciqomi kina na imatai ni sosomi vei kedatou na lewe ni mataqali na 2009. Ni bera ni a mai vakacavari na tiki na isosomi ni qele oqo na 2016. Vakavinavinakataka saka tiko na igu ni sosomi, igu ni cakacaka vata, ra na mai vakacavari vinaka kina na kena saumi vakaoti na tiki ni qele oqo. Ni bera saka ni tini na nanuma me na mai veivakananumi na vica na veinanumi lalai mai na valenivolavola ni veiqaravi ena vica na ka. Kedatou saka na lewe ni mataqali, siga nidai sa kena sa na vakarau soli na tiki ni qele oqo. Veivakananumi na soli vata tiko na itavi levu me tou qai nanumi ira tiko na kawa kei na ilavo bokola na siga nikua kei na veisiga sa bera mai. Au sa vakamamasu vei kedatou na lewe ni mataqali, dou qai vakayagataka vinaka na tiki ni qele oqo, na kena kaukauwa, tukiraka ni inaki vinaka, ka vakatulewataka vakavuqa na kena vakavakayagataki. Me kua ni raici wale ga na kena soli na qele oqo, kena vakayagataki vei keda na yaga ni siga edaidai. Ia mo dou tara kina e dua na tiki ni qele me dua na iyau ni taqomaka na nodra veisiga ni mataka na luvemuni kei na veimakubumuni. Me dusidusi vei keda na siga ni vinaka nikua, kila na vola ni Vosa Vakaibalebale na 13, wase 13, tikina e 22. Ka vaka oqo: Na tamata vinaka na tataunaka na ka me ra taukena ko ira na makubuna. Me ivotavota tudei mada ga na qele oqo, maroroya ka cakacakataka na inaki vinaka, taqomaka na dokai, ka qarauna me vuavuai vinaka me baleti ira na itabatamata nikua kei ira na tabatamata sa bera mai. Kila ni wasei sa tiko na tiki ni lesoni ya, Lima saka na ulutaga usutu nanuma na wasei vei keda. Matai, na kena nanumi tiko mo dou tataunaka tiko na tikina ni qele oqo vei ira na dui luvemudou, vei ira na dui makubumu era qori mai. Kena karua, oqo na nomudou ivotavota tudei. Ni dua na ciqoma na tiki ni qele oqo nikua, au kila ni na matata tiko vei kemudou ni dua na ciqoma tiko ena kena itutu vakaqele voli vakadua se freehold land. Noqu vakamamasu, dou qai maroroi vinaka na tiki ni qele oqo. Dou qai kakua ni volitaka tale me kakua ni vakaruataki na soqo eda na mai vakayacora siga nikua. Dou nanumi ira kina na kawa kei na yaloka bokola ena veisiga ni mataka. Dou keiraka na inaki vinaka, dou cakacakataka me laveti kina vakatagedegede na bula raraba, nomudou dui matavuvale, na mataqali, na vanua. Valuti laivi na kena sasaga na nodra vakavutuniyautaki ga na vica. Taqomaka ena doka. Protect it with honor and respect. Kena iotioti, dou qai nanumi ira na veitabatamata sa bera mai, dou qai nanuma na kawa kei na yaloka bokola era sa bera mai. Ni dua na tuvatuva ka tiko na turaga ni bera dua na cava ka lawa mo dua na vakatorocaketaka na nomudou tiki ni qele saka oqo. Dou qai lai lesu nanumi ira tiko na kawa kei na yaloka bokola era qori mai. Na cakacaka ni vakatorocaketaki, na cakacaka ni kena tuvani na ka me baleta na noda qele, na cakacaka na noda kerekere tiko vei ira na luveda, baleta na kedra votavota ni siga ni mataka ena sa tekivu me da na vakatulewa kina siga nikua. Keimami tiko sobu saka na turaga na iliuliu ni matanitu. Tiko sobu saka na vanua vakaturaga Nausori. Tiko sobu saka na turaga italatala, turaga veitacini vakaministers, kei keda kece sara da mai dabe tiko ena yakavi nikua. Au tucake meu cavuta vakalekaleka e dua na italanoa me baleta na tiki ni qele oqo. Sega soti ni balavu, kerea me na vosoti ke tautu sakasaka tiko vale na kena rogorogo. Sa vakasaka tiko na kena levu, vinaka saka vakalevu. Vinaka vakalevu turaga director. Na gauna saka oqo sa na solia tiko vua na noda vulagi dokai me na vosa tiko vei keda ena kena nikua. Vinaka vakalevu. O cei na qai veitokitaka na ka? Cei vola? O yau. Ni sa tiko na rogo lailai. Io, mai tale qori. Mai tale qori. Qo me katoni se me rogo? Ruarua. Qo na rogo. Tara ni dua na vanua qo ni toki ni. Vinaka vakalevu. Vakavinavinaka vakalevu ni da mai sota na yakavi nikua. Bauta da duavata tiko ena na Lolosi vata kei na turaga na wekada, wekada. Sa lewe ni nomuni tikotiko vakabalavu voli mai. Na wekada mai Drakeivuci. Turaga na Tui Ra, Eroni Delai. Keitou mai veisiko vua ena rua na siga Vakarauwai sa oti. Ni bera niu lako i Australia, au tu mai kina, sa tukuni yani vei au ni sa vakacegu na nona marama. Lesu ga mai ni Siga Tabu, mai raici koya. Vakavinavinakataka nona itavi ni veiqaravi. Sa tiko na turaga na Komai Nausori. Tiko tale ga na iliuliu ni mataqali, na iLago Bokola, kei kemuni na lewena. Tiko na ilesilesi ni Bose o Viti. Na qase, na italatala qase ni wasewase o Nausori. Tiko na turaga minisita ni qele kei na iyaubula ni noda vanua. Tiko tale ga na turaga italai, na minisita ni tabacakacaka iTaukei. Tiko na vakalesilesi liu mai na veitarogi vanua. Turaga na italai ena wasewase e loma. Veisosomitaki tiko ena gauna oqo. Vakanuinui vinaka tiko vua na turaga italai e vakacegu tiko ena vuku ni tauvimate, ni na totolo na kaukauwa kei na bula. Ia tiko sara tale ga na turaga kei na marama eda mai vulagi tiko ni soqo oqo. Ni vulagi beka ga o kemuni, au kai vanui, au lako tu mai vakataukei. Keirau na veitamani qo vata kei na matanivanua, keirau, neirau mataqali vanui mai Navatu. Na yaca ni neirau itokatoka o Nadokadrau, na yaca ga sa kau yani Verata. Vakavinavinaka tiko rawa na turaga na Vunilawa. Tiko sara tale ga na ivukevuke ni Prime Minister. Mamarau voli ni sa qai dola tale e dua na gaunisala ni veisemati vou mai Nadi, na Gold Coast mai Australia. Ena lako tiko mai kina e 53,000 na saravanua. Ra mai sauma e 1,000 na dola na veivula, na veibogi. Sa 53 na milioni ya ena veiyabaki. Dua ga na waqavuka ya. Lako vakatolu ena dua na macawa. Da vakavinavinaka tiko vua. Tiko tale ga na turaga na Vunilawa. Da vakavinavinaka ni qai mai vakacavara tiko na cakacaka keitou a tekivuna na 30 vakacaca na yabaki sa oti. Keitou a tekivuna na Bose Yaco. Na veivosakitaki na Bose Lawa, keitou sega tu ni kila ena lai tini vakacava. Ni sa lako mai, sa yaco mai, sa mai cava na gauna dodonu me vakayacori kina na cakacaka oqo. Matata na kena icakacaka, matata na kena itinitini. Tou sa vakavinavinaka vakalevu vei ira na cakacaka ena tabana ni qele ni noda vanua kei na iyaubula, tabana ni na tabacakacaka iTaukei, tabana ni veitarogi vanua kei ira kece sara era vakaitavi ena kena vakadikevi tale vakamatailalai kei na cakacakataki ni kena mai soli lesu vakadua. Ena sa dina ni sa oti e vica vata na rua toka se tolu, sa oti e tolu na yabaki ni jupili sa qai mai suka vakadua. Ni sa sivia e 150 na yabaki na kena tu tani mai na ligamudou na turaga kei Vunivivi. Au kila ni volai mai Bau na noqu ivola e volai tu vakavalagi. Au sa na cakava ga ena vosa ga vakaNavatu. Ia, na kena ivosavosataki ga era dau vakayacora tale ga na turaga mai Bau. E dua qo keitou a veitalanoa sara kina vakabalavu ena tabacakacaka iTaukei ena tabana ni vuli. Au tarogi Filipi Bole kina. Na vosa vakabau, na vosa mai Bau. Na vosa vakabau me veilailai ga, me vosa vakabau, adopted. E cava mai qo sa bera tiko dua e sauma vakavinaka vei au. Baleta ni vosa na turaga ni Bau, e dua tani tu na ka ni tukuna, dua tani na ka e volai. Ia, sa veirogoci tiko, sa da veikilai tiko, e? A dua na siga vinaka nikua, siga taleitaki. Au marautaka vakalevu niu donuya mai na kena mai veisolitaki na tiki ni qele qo. Me vaka au a vakaraitaka toka na noqu ciqoma tiko na kamunaga ni qaloqalovi. Sa udolu vakaudolu na lewe ni vanua era sa rawata na nodra bula, era sa bula vinaka sara. Bula toro cake ena kena vakayagataki tiko mai na nomudou tiki ni qele ena veiyabaki ka tu tani kina mai na ligamudou. Sa tiko na vakanuinui neimami na wekamuni ni na soli lesu oqo ena vaka tale ga kina na nomuni rawa ka. Na kena tokoni na bula vakavanua, na bula ni lotu, kei na bula vakailavo, vakaiyau ni gauna oqo. Ena ligamudou, ni dou sa na tu ena ligamudou na lewa ni vanua, ka dou a vakaraica tu mai vakayawa ena dua na gauna balavu, sa mai yaco oqo me sa tu e ligamudou. Ena gauna veivosakitaki taumada kina ena loma ni bose yaco, ni kila ni bose yaco ya na bose ni SVT, e rua ga na isoqosoqo a toka kina, na SVT vata kei iratou na General Voters Party. E rawarawa na kena veivosakitaki. Viavia dredre toka na gauna sa lai veivosakitaki kina ena loma ni bose lawa. Ni sa tiko veicurumaki kina na matatamata ni vosa vata ni vosa bibi e Viti ena gauna oya. Au vakasamataka lesu toka oqo na dredre beka ni veimaliwai vakamatatamata ena gauna oya, na kena vakaturi mai na lawa oqo. A rai vakavuna na neitou sega ni rawa ka vakavinaka ena veidigidigi ni 99. Ia au vakavinavinaka ni sa qai rawa tale na gauna oqo me keitou curu tale na valenibose, se meu curu tale o yau i valenibose vata kei iratou na noqu ilala ni veitokoni, rua tale na isoqosoqo. Keitou sa donuya mai na gauna me matua kina na vakasama ni kena vakalesui, na vakasama ni vakalesui na qele ena buyback scheme ka tauyavutaki ena 30 na yabaki sa oti. E volai toka oqo ni noda qele na iTaukei e sega ni dua wale ga na asset se iyau e rawa ni tiko na kena isau vakailavo. Da rawa ni biuta kina e dua na ivakaraitaki ni lavo, da qai tukuna oqo e rauta ni vica na udolu se vica na milioni na dola. Sega. E sivia ya. Sega na ka vakailavo, na kena ibalebale vei keda. Na bibi ni kena ibalebale da raica ena Lako Yani wase 27. Vaka sa tukuni tiko vei keda nikua, na 25 se 27. Na tukuni tiko vei ira na Isireli me baleta na qele. Na ka me na vakayacori ena veigauna era lako sivita, ni ra sa tiko voli ena vanua e yalataki vei ira. Nodra sereki, na bobula era tu kina. Caka na kena soqo ni marau. Toso tale na kena vakayagataki. I keda na iTaukei, e sa vakaibalebale sara vakabibi, vakatitobu na noda qele, na noda vanua. Na qele, na vanua. Dau lagata toka ga, sa vagauna tu ga ena gauna oqo, sa sega ni na lagati vakawasoma. Ena gauna dau lagati kina i valenilotu, au dau tu me vaka na bibi ni national anthem. Na sere me baleta na noda vanua na iTaukei. Na vanua kecekece eda sa taukena tu. Vakabibi, e bibi, e vakaibalebale. Da raica tale mada na qaqa ni sere ya. Eda qai raica na ibalebale dina era vola kina o ira na daunivucu ka ra vola. Ka ra vinakata me ra vakauta tiko mai e dua na itukutuku ena veitabagauna me yacovi keda tiko mai oqo. Da vakaraica tale mada. Qai kena ilesilesi toka me tubu mai ko Viti. Me tubu mai ko Viti. Me tubu mai ko Viti. Me tudei ka dina tu. Ko tiko na ibalebale ni sere ya. Me vaka tale ga kina o keda, kemudou na turaga ni mataqali, mataqali vakaturaga i Nalagolaba, na vanua vakaturaga o Vunivivi, kemuni na turaga na Ratu na Komai Nausori. Ni yalovinaka. Vakaivolai toka oqo sa tolu na nomutou jubilee. Sa 150 vakacaca na yabaki. Sa qai suka yani qo. Dou marautaka sara vakalevu. Vakatolutaki na kena levu ni nomudou marau. Vakatolutaki tale ga na levu ni nomudou na vakayagataka mo dou na rawa ka mai kina. Me vaka na gauna a sega ni tu kina vei kemudou. Ena vuku ni matanitu o Viti na gauna oqo, na kena bose yaco, ratou tiko na noqu itokani. Au mai tukuna tiko ga vei kemudou na neitou vakavinavinaka levu. Kemuni na turaga kei na marama ena gauna oqo, o ira era sa vakacegu yani, o ira sa yali yani, na neimami vakavinavinaka, na vakavinavinaka ni matanitu o Viti. Na kena vakayagataki tiko mai na nomudou vanua me yaco tiko kina, me bula tiko kina o Viti, me yacova tiko mai na gauna oqo. Ia ni sa soli lesu i ligamudou, keitou kerea me bula tale tiko ga kina o Viti. Mo dou rawa ka tale ga vakalevu na turaga kei na marama itaukei ni qele. Gadrevi vakalevu me dua na qai cakacakataka, veiwekani rawa vakacava, veitokoni rawa vakacava na nomudou taukena na vanua oqo. Sa tiko e ligamudou na matanitu, na veikabani, na veitabana ni matanitu ena gadreva me vakayagataka na nomudou vanua. Vanua oqo me sa sema kina. Qai caka tiko na dua na veivakatorocaketaki ni veivakavaletaki. Dou sa kila, sa neitou vata tiko ya. Sa neitou vata tiko kei na matanitu. Se sa neitou tiko, ena sausaumi kina o ira na lewe ni vanua. Dou vakayagataka vakavinaka sara na iyau e solia vei kemudou na Kalou. A mai yali tu vakadede, sa lesu tale tiko vei kemudou nikua. Lai raica mai eso na veivakavaletaki mai Davuilevu. Ena vanua sa tukuni tu ni qele vakaDavuilevu, qele ni lotu. Na vanua tale beka ga a soli ena dua na gauna sa oti. Sa levu sara na vale vovou. Sa na lai soli tiko beka na ki na macawa mai qo. Vei ira sa voli blocks kina, sa voli vale kina. Sa tu vata na vale vata kei na title. Sa soli ga vei ira na ki. Da marau ni da lai raica. Sa nanuma na lotu me vagolei kei na veivakavaletaki, da vakavinavinaka kina. Ena bula kina eso, ka ra na tomana tiko kina na cakacakataki ni vanua oqo kei na kena lotu ena veigauna sa tu e matada. Dua na tiki ni qele lailai, lailai sara mai na nomudou. Keirau lai solia lesu vei vata kei minisita ni qele ina vanua na vatu. A lai solia oti e dua vei iratou mai Taveuni, turaga Tuei. Marau, ka ni marau vei au niu qai raica qo ni sa qai mai yaco tiko na veika keitou a tukuna taumada ena gauna ya. Tutu e dua era vakabauti keitou. Qai caka na veidigidigi ni 29, sa sega ni dua vei ira na veidigitaki era nanuma na neitou yalayala. Tu lako mai na loma ni colo kei Ra, kei Ba. Lai soli lesu na nodra vanua. Sega ni niu vosa vakacudrucudru vei ira, era sega ni voteitaki au na 39. E se bera beka ni sucu. Ia au vakavinavinaka. Ka vinaka na bula balavu, ni marau na nomuni bula, nomuni bula balavu. Ni raica na yaga ni veilewa eso ni na vakatauca ena gauna oqo. E vinakati tu ga na noda dikeva na kena vakayagataki na noda vanua, na noda iyau ena veika eso e rawa ni vakabulabulataka na tabana ni bisinisi na noda vanua, kei ira na dau vakaduri bisinisi, na kena rawa ni vakayagataki na veivanua ni vakavure ilavo kei na soli ilavo vakadinau, the private sector, the financial institutions, o ira na rawa ni mai veitokoni vata kei keda, development partners, na veitabana vakamatanitu, na government agencies, o ratou na tabana ni taukei Land Trust Board, vata kei na veivanua tale eso e rawa ni soli mai kina na ivakamacala me vukei kemudou ena nomudou na vakatorocaketaka ka vakatosoya ki liu na yaga ni vanua oqo, na isolisoli ni Kalou dou a solia ki na matanitu, sa soli tale ki na ligamudou, me bula kina na vanua, bula kina na matanitu, bula kina na lotu. Sa gauna bolebole eda donua tiko oqo. Sa gauna dredre sara e vuravura taucoko. Na macawa sa oti au vakauta e dua na ivola ni vakanuinui vinaka vei President John Donald J. Trump, nona yabaki 80. O ira na vakalewa tiko qori niu sa qase, sa dodonu meu cegu me ra raici koya. O koya e qase tiko vei au. Au vola vua e dua na vola ni vakanuinui vinaka. Au qai vola toka kina, au nuitaka, Mister President, ni o na marautaka tiko ga qori, sa rawa sara tale ga ni o sainitaka e dua na ivola me sa cegu kina na ivalu, dola kina na wasawasa na Hormuz Strait, lako mai kina vakarawarawa vei keimami na waiwai ena yasai vuravura oqo. Voleka ni bera ni lako na ivola ya, sa lako tale mai na itukutuku ni sa na sainitaki na ivola ni veidinadinati, ni veisaututaki mai Switzerland ena nimataka beka se na siga tarava. Da vakavinavinaka kina. Au sa volavola tale vua, dua tale na ivola, vakavinavinakataka na veika keirau a veivosakitaka mai na United Nations General Assembly, tekivu ena 23. Gauna au kacivaka kina na kena mai sagai me toso na vakasama ni Pacific Ocean of Peace. 24 mai veivosakitaki Viti, vakadonui ena Pacific Islands Forum Leaders Meeting. 25 au lesu tale, keirau sota tale, rogoca o koya na noqu vosa, oti e va na aua sa kacivaki Na nona peace plan mai Isireli vata kei Gaza. Eda vanua lailai beka. Eda tukuna tiko eso na ka dina, eso na daliga lelevu rogoca na ka dina e tukuni tiko yani na veivanua lalai. Da vakavinavinaka tiko kina. Sa vakavinavinaka tiko ni sa na yaco na veika kece, eratou sa na lai vakaveidonuitaka vata o ratou na veiliutaki voli e vuravura na gauna oqo. Ka na vinaka tale kina na itosotoso. Ni rogoca sa kacivaki. Sa lutu sobu kina na isau ni waiwai ena kena veivoli mai sa na ya, ena sega ni mai lutu totolo na noda voli waiwai mai na vei service station, baleta ni waiwai eda volia tiko oqo, a sa voli ena kena isau a toka i cake. Ena qai yaco mai, ena qai lutu mai, na sega ni yaco mai vakatotolo. Vei kemudou na turaga na lewe ni mataqali vakaturaga o Nailaga Bokola. Siga vinaka vei kemudou na siga nikua. Siga marautaki. Ia, sa vakataka tale toka ga vei kemudou dua na icolacola bibi. Na icolacola ni vakanuinui ni matanitu o Viti ni dou na vakayagataka vakavinaka na isolisoli oqo meda bula kece tiko kina. Sa soli vei kemudou na veivakabauti ni matanitu ni na vakayagataki na iyau e solia vei kemudou na Kalou me bula kina na tamata ni Kalou eda sa mai tu vata oqo ena noda vanua. Nuitaki ni na rawa ni biu vata, bucini vata eso na ituvatuva ni tatadra, ni raivotu beka, me vakavotukanataki, me vakayagataki kina vakavinaka na iyau sa soli vei kemudou nikua. Sa neimami vakanuinui na wekamuni na tiko oqo, na matanitu ni gauna oqo, ni oni na lomasoli me vakayagataki tiko na nomudou iyau mo ni bula kina, bula tale tiko ga kina o ira e sega na nodra qele, sega na nodra vanua, era sa mai tu oqo me rawa ni kune kalougata tiko kina na vanua o Viti na veitabauna sa bera mai. Ka dokai, ka rokovi, ka marautaki sara vei keitou na matanitu veiliutaki na gauna oqo, keitou mai vakadinadinataka kena sa mai soli lesu i ligamudou na mataqali o Nailaga Bokola na qele ka tu tani mai vei kemudou ena dua na gauna balavu. Da marautaka vata kina, da vakavinavinaka kina vua na Kalou, vakavinavinaka vei ira na veiliutaki sa oti, vakavanua, vakaturaga. Ke a keimami mai sotava tale na gauna oqo, gauna keimami a tekivutaka vata mai, sa dua na ka rairai vinaka. Ia sa sega ni vaya na nona inaki na Kalou, nona ituvatuva, kalougata o keitou na so, se o yau. Io, a donu ena kena tekivu, mai toka tale qo ni sa mai vakacavari, da vakavinavinaka ga kina vua na Kalou. Vinaka sara vakalevu. Vinaka tale. Tale na itukutuku sa lutu mai na dela ni teveli ni veiliutaki ni noda matanitu. Sa tiko na iVola Tabu na vosa taudonu sa vaka na moli koula ena loma ni kato siliva. Vinaka vakalevu na itukutuku keimami sa rogoca na siga levu vinaka edaidai. Keimami saka tu na kena itukutuku ena loma saka ni vuvale veiwekani Vunivivi, keimami sa tiko ena yakavi vinaka edaidai. Ni kalougata saka na iliuliu ni matanitu. Dei saka tu na nomuni matanitu me keimami nanumi na kawa iTaukei edai kei na veisiga ni mataka. Cagi donu na gauna ni nomuni veiliutaki. Taudonu saka tu na lewa na keda maliwa, tawasei keda o mate mana. Ei, dina. Vinaka, na gauna oqo da sa yaco mai na gauna bibi, na gauna da nanamaki voli kina. Sa i koya na kena sa na mai soli na ivola ni veivakadeitaki se na title baleta na qele, sa mai vakasukai toka na yakavi nikua. Sa na sureta na iliuliu ni noda matanitu, na turaga Prime Minister, me sa na sureti kemuni mo ni na mai solia tiko na vola ni kena veivakadeitaki se na title me baleta na qele. Sa sureta tale tu ga na iliuliu ni mataqali, na vakaturaga o Nailaga Bokola, mo ni sa na mai ciqoma tiko na na ivola ni veivakadeitaki se na title. Sa na solia tale tiko ga kina na turaga na italatala me na masulaka na kena sa na soli na ivola ni veivakadeitaki ena yakavi nikua. Me kilai raraba. Sa vakavari na kena kumuni 150,000. Ni soli yani ki na matanitu. Sa soli kina ena siga oqo ki vei iratou na vakailesilesi, digitaki mai na mataqali. Me ratou na vakatulewataka tiko na veika e baleta na mataqali. Ratou na trustees ni mataqali e Nailamalaba, na koro vakaturaga o Nausori. Na veitiki ni qele taucoko e vakatokai tiko mai na Lot 1 ena survey plan naba 8825, ka kovuta tiko e 7.251, 2511 na hekitea. Ena tikina o Bau, na yasana o Tailevu, na yanuyanu o Viti Levu. Ke mani na levu vakalailai se lailai vakalailai na veiyala ni vanua sa drointaki toka qo ena plan. Sa mai soli ki na ligadratou turaga, marama nuitaki, na trustees ni mataqali o Nailamalaba. Na, ni vosota. O ratou ya nikua. O, ia, Nailamalaba. Sa ka ni marau vei au meu mai solia vei kemuni na veika vakaivola ni qele qo. Na Tamada kei na Luvena kei na Yalo. Totolo mo dou coqa dou mai. Isa, me lala. Sa curu sobu ena masu. Ni a curu ki na valenilotu mai Nasareci, ni a laveta cake na ivola vivigi i Aisea na parofita. Sa volai tu kina na vosa ko ni a wilika ena siga oya: Sa tu vei au na Yalo i Jiova, meu vunautaka na yabaki vinaka i Jiova. Sa yabaki vinaka, na yabaki mami donumaka, na yabaki mo ni vakarokorokotaki ka dokai kina na Kalou. Ni dau marau na Kalou ni yaco na veisereki, ni dau yaco na veivinakati. Daidai sa veiremuci na dina kei na loloma. Turaga, sa mai ciqomi lesu na iyau ni vanua ni a ka soli ki na matanitu era bula kina o ira era cakacakataka na neimami matanitu ena gauna ya. Keimami kila na Kalou ni keimami sa raica tu na kena yaga e Nausori kei Viti. Keimami sega ni kawatamata ni dau kana cuvacuva. Keimami dau kana kakaci me vakaraitaka ni oya na ibulibuli ko ni a buli keimami kina, ni sa neimami itovo, neimami ivakarau. Taki na kuro era vakaraitaka na tinai keimami ni sa lala vakadua, ni sa sega ni dua na ka e vo, ni ra sa votai kece na lewe ni vuvale. Ena veisiga eso era dau kana, kauta vavoki na kakana ena veisiga tabu, me ra vakaraitaka ni keimami veiwekani. Na vosa bibi sa tau edaidai, e koya na iliuliu ni matanitu, eratou qai dau nanuma na gone vakaturaga ena Loga Bokola ena siga nikua, Na nodratou tiki ni qele me yaga vei Viti, me yaga ki na tamata raraba. Ni a loloma na Turaga, tara tiko na yalodratou na veigauna. Me ratou na dau nanuma na vosa sa rogo edaidai, ni na sega ni lesu tale mai na siga nikua. Keimami sa na vakanadakuya vakadua. Ni sa na qai dau volai tu ga na vaivolavola ni koula. Ni sa i koya oqo na siga sa tauri kina e dua na ikalawa levu. Sa marau o Vunivivi, marau na iLava Bukola, sa marau na turaga na Ratu. Sa curumi na nodra matanikatuba. Sa butuka na veiliutaki, neimami veiliutaki na matanitu kei na nodra itokani. Me ra mai veitokonitaka. Ni sega wale ga ni vakavosa, ni sa ka dina na veika cakacaka kece ga e bosei ka vakaturi, sa kena ivakadinadina bula edaidai. Keimami vakarautinia, sa lesu mai na tiko vakabobula o Lepani, o Jekope, mai Petani e Rama. Sa muri koya mai o Lepani. Ni sega ni logaloga vinaka vua na veika sa cakava na luvena o Rejeli ni sa butakoca na nona matakau. Rau sa qai mai veiyalayalati ni oti na vakayakavi ena dua na vatu i Suvasuva, sa nodrau veiyalayalati, sa kaya o Lepani, au na sega ni na takosova na vatu ni veiyalayalati oqo meu lako yani vei iko. Kakua tale ga ni takosova na vatu ni veiyalayalati oqo mo lako mai vei au. Ni daru veivakanadakuya edaidai, sa kena ivakadinadina na vatu ni veiyalayalati. Edaidai sa na lesu na matanitu, sa na sega tale ni na nanuma mai na tiki ni qele oqo. Ia sa na tiko na vanua ni sa oti ka vakadulai na nona tagi o Vunivivi na iLavalava, na iLava Bukola, me tiko ena vakacegu ni sa saumi na nona vakatataro kei na kerekere. Ni vakarokorokotaki, ni dokai na Kalou ena siga vinaka edaidai. Keimami sa cavuta na neimami masu ka ra nanumi kina na veiqaravi cecere vakamatanitu sa dabe sobu na neimami Prime Minister ni matanitu ko Viti kei na nodra itokani. Vinaka saka vakalevu na veivakauqeti. Na nomuni gauna ga na Kalou e vakayacori kece tiko kina na veika oqo. Ni vakalougatataki iratou, ni ceguvi iratou, ka sobuti iratou na kaukauwa me ratou sa lako voli ena nomuni veilumuti. Keimami sa cavuta na neimami masu ka vakatabuya tale ga vei kemuni na tiki ni pepa oqo me yaco me dau wiliki ka dau nanumi tu ena veigauna kece ga ka ivakadinadina bula ni veiyalayalati sa vakayacori edaidai. Ia na ka sa vauci e vuravura sa vauci mai lomalagi. Ka sa sereki e vuravura sa sereki tale ga mai lomalagi. Keimami vakabauta ni ko ni marau na Kalou, ni keimami sa marau tale ga ena siga edaidai. Rokovi ka dokai na yacamuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu neimami Turaga ka yaco me neimami iVakabula. Emeni Jisu. Na vanua me na vakayacori kina na vakavinavinaka. Vakaturaga sa tiko kina matanitu. Tikotiko ni veiliutaki mai na iqasiqasi vei ira na turaga bale, na peresitedi ni noda vanua lomani ko Viti. Vakalevu i Lalagavesi. Vei ira saka na gone turaga bale na Tui Cakau, na iSokula. Ka vuvu saka ni vanua ko Cakaudrove. Ina iliuliu ni bose yaco ka ra iliuliu saka noda matanitu. E tikotiko vakaturaga i Qoro Vakarua vei ira na gone turaga na Ratu, na Tui Navatu. Siga edaidai ena sega tale ni qai lesu mai ki na vanua o Vunivivi. Siga edaidai ena dau nanumi saka tu dela ni vanua vakaturaga i Vunivivi. Loma saka ni mataqali turaga i Nailogabakola. Na itukutuku matanidavui sa mai voci saka tiko vakavudi. Mai soli na kena ivola na siga edaidai. Mami sa marau ka vakavinavinaka kina. Dua saka na kamunaga mai na malumalumu au sa mai lave matamuniu. Ena galo saka ni siga edai. Ka vunauca saka tiko na ivakavinavinaka levu ni vanua saka o Vunivivi. Gone turaga na Ratu, loma ni kena mataqali vakaturaga na iLogo Bokola. Sa nodra ka vunauca saka tale ga na ilesilesi ni Bose ko Viti. Turaga ni talatala qase ni wasewase levu o Nausori. Dela ni vanua vakamamai na Macuku. Kei so levu i Koronubu. Qori ki na momo levu na Tui Ba. Kemuni sa na gone turaga na iliuliu ni matanitu. Sa tubera na kamunaga ni vakavinavinaka levu. Nomuni rai lesu ena veika e rogo saka kina na dalivanua vakaturaga e Vunivivi. Mai na veigauna sa oti. Taudaku beka ni kuila ki na loma ni kuila. Vakamalemaleataki saka vakalevu. Nomuni rogoca saka na nodra tagi. Nomuni a dolava na katuba ni ratou a tukituki yani. Ni a vakacegu iratou gauna ratou a tagi kina. 151 na yabaki. Mai voqa saka tiko na loma ni vale vakoro e Nausori ena siga edaidai. E dua na itukutuku keimami rogoca saka tiko edaidai. Keimami sa vakavinavinaka saka tiko kina vakalevu. Orai tale dua na ka keimami kerea na vanua o Vunivivi. Na vakamalemale ga vakalevu vei kemuni. Nomuni gauna ni veiliutaki ena vica saka vula na yabaki sa oti. O cei e kila ena tubu ni gauna oqo nomuni mai veiliutaki tale ki na loma ni matanitu. Ni a raica lesu tale na ivola ka gole saka yani ena nomuni dela ni teveli. Ni a sega ni taura vakadua na ivola mo ni biuta vakadua. O ni a dolava koto ga ena matarukuruku vakaturaga ni matanitu. Ena tagi ni vanua o Vunivivi mai na veigauna sa oti. Sa mai vakacegui ena siga saka edaidai. Tou a buli suvasuva koto na gone turaga na Ratu e Vunivivi. Buli koto na kena isuvasuva. Sa mai cabeti edai na kena isausau. Nomuni veivakadonui na gone turaga na iliuliu saka ni matanitu. Sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena yalodina vakaturaga, ena veiliutaki vakaturaga, veiliutaki maqosa, na rai lesu kei na rai ki liu ena vuku ni vanua vakaturaga o Vunivivi. Sa mai tau saka kina vei kemuni na vakavinavinaka levu ni vanua vakaturaga o Vunivivi. Au a diva me ratou a se bula. Gone turaga bale na Ratu, me vua na turaga tukadra, veitacini vakaturaga eratou sa mai bale yani. Me yacova na nodra gauna ni veiliutaki na turaga na Ratu era sa dabe tiko vei kemuni ena siga edaidai. Mai vakacilavi na kena matanisiga ena nomuni gauna ni veiliutaki. Kena vula, na kena yabaki, kena siga kei na kena aua. Sa mai soli kina ki ligadratou na mataqali vakaturaga na iLogo Bokola, na mataqali turaga ni vanua o Vunivivi. Sa tau saka kina na vakavinavinaka levu ki vei kemuni ena siga saka edaidai. Lailai saka na kamunaga ni vakavinavinaka sa mai laveti e matamuni ena siga edaidai. Au sa mai sudra sautu tale ga na itikotiko vakaturaga i Valelevu e Vunivivi ni ratou na maroroya na isolisoli ni sa mai solia edaidai. Ni ratou na cakacakataka me kune kina na bula kei na sautu. Dalivu na vakaturaga Vunivivi, loma ni mataqali turaga, vaka kina vei ira na lewe i Viti raraba. Kerei tale ga na veivosoti ke so na ka e bale na saka ena veiqaravi ena siga edai. Sa kerea saka tu na veivosoti vakaturaga. A balabalavu na vosa ni kamunaga, na ivakavinavinaka. Me vaka au sa tukuna oti, warai tale dua na ka keitou tukuna edaidai, keitou sa vakavinavinaka vei kemuni. Keitou marau ena veisolisoli vakaturaga ni nanuma kina na itikotiko vakaturaga i Valelevu. A cabe na kena vosa kei na matanitu kei na kena liga ni veiqaravi a sosoraki tu. Sa vakavinavinakataki vakalevu a kamunaga ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataki vakalevu ena tavosa rogorogo vinaka matau, veilaveti, veivakayaloqaqataki. Sa mai vakacabori tiko ina ena vudra a gone turaga bale a ko mai Nausori ena nona mataqali vakaturaga. Sega ni mai kuku e dua tale. I na iLogo Bokola. Vinaka vakalevu, ena digitaki vakamuqa sa vosa. Ena voqa tiko a veisolisoli qo. Ena vosa vei ira rogoca toka qo. Ena qai vakadewataki tiko vei ira luvedra ena veigauna mai muri. Me vaka ga era dau tataunai vei ira Isireli. Dou Isireli, dou nanuma, dou nanuma. Dou biuta toka qo ena mata ni atuba qori. Dou curu mai, dou curu yani, mo dou na raica tiko. Dou na kila tiko a veidinadinati sa ca ena siga nikua. Laveti tiko i lomalagi. Sa vakadinadinataki tiko na nodatou veisolisoli ni yakavi ni ua. Me na vakadeitaki na vei'a tou sa cavuta ni ua. Me na vakamanataki na vei'a tou sa tadra ina. Me na vakayacora sara a vei'a tou gadreva me na vinaka ina vanua oqo, vinaka ina Viti, vinaka ina nomuni bula turaga ena marama. Tou ena vanua oqo. Dudu vata ga e dei vua na veigauna, noda iliuliu vata voli ga Karisito mana. Ei, dina. Luvati tiko a wali na munaga. Mana, mana. Na ligadra na qai a turaga iliuliu ni noda matanitu. Mana. Na Prime Minister ni noda vanua. Mana. Noda vanua e oqo vakarua, na tiko a turaga Ratu, a turaga. Luvati tale tiko ga mai na ligadra tama ni noda matanitu a tawani voli e tiko mai na qasikasi. Noda voli a turaga Peresitedi. Vanua e Lalagavesi. Me tiko a turaga Tui Au, vanua Nadroga, turaga i Sulu. A vakavinavinaka vakalevu a yalo ni veivakamenemenei. Yalo ni veivakaturagataki. Dou mai vakaraitaki na dua na lalai turaga. Mana. Nodra munaga ni vakavinavinaka. Na. Turaga ko mai Nausori, turaga Ratu. Na. Liuliu tale ga ena mataqali. Na. Sa mai marautaki na vuli ena sa vasuari vakadua. Na, na. A mudou tiki qele. Nanumi na dua gauna me tikici. Na. Me vakayagataki me a tauyavutaki ina dua kabani. Na, na, mana. Kadavaki ina vueti ina noda Viti ena bula vakaila. Na. Raica ni ra tiko voli tale ga turaga vunivalu vei na qai. Mana, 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 mana. Na munaga tale beka. Na. Tiko a turaga liuliu ni Bose Viti. A iwase ni lotu ena noda wasewase levu qo. Munu tiko ena liga ni qo. Munu ena turaga. Era oso digi tale tiko ga era oso. Tiko a cauravou i tuba, ra gone yalewa. Sa ra viro tale tiko ga mai Alalai. Ni ra sa lesu tiko mai na. Ra luvati tiko a wani amunaga ena doa. Ena ova. Mana. E yalo ni veiciqomi. Na loma ni koro vakaturaga na yalo ni danisi. Dua na toka ga na tatau vakaturaga Prime Minister sa biuta oti toka ena loma ni nodatou vale ni soqo vakaturaga na yavu ni siga nikua. Dou guna tale tu ga ra wekadou mai na vanua Lalagavesi. Ni ra dau veitataqavi voli ga era qai ni. Dina. Vanua ga na raica ina ra toka vata voli ga. Dina. Keda sa mai veitataqavi toka. Vanua o Nausori ena yavu ni siga nikua. Veitataqavi qo ya me tou rai toka matanitu. Sa tara cake ena vale levu. Sa tekivu ena bisinisi. Ua ni da qai veitalanoa wale tiko. Dau tukuna tale ga o ira mai na Tui Cake. E vala. E vala sara. E vala me moku. Ra vakavinavinaka toka ira a turaga Dio Dra Alevu. Ena veivakabale ni Bose Lalai, sa mai muna ena nomu loma ni vale vakaoro na. Laveti tiko e lagi a mudou ka muna. Keitou kalougata vakalevu a turaga tamai. Tu vata ina nomu vakanananu. Vakanananu ni vanua. Mera na raici ira a sosovu ni vanua na veisiga ni soqo. Tou laveta tiko vua a bula me na sobu tiko vua na ogatai. Vuki drami tiko da tauyaana. Da veiboboti sara vakalevu. Mera na tubu, mera na veisosomitaki vakavinaka ira a ei. Nausori na veisiga ni sa tu ena soqo. Tubu tiko a lotu i Karisito mana. Ei, kena. Ado. Do. Dolaga ni veiqaravi na iqasiqasi. Nodra itikotiko sara na turaga bale, Tui Cakau, na iSokula, vuvu ni vanua Cakaudrove. Tiko sara na gone vakaturaga na turaga na Prime Minister. Nomuni vanua saka e na qoroqoro vei ira na Ratu na Tui Navatu. Tou tiko saka na veitacini vakaminisita. Mai vakadinadinataki saka tiko na soqo talei ni vakasuka qele ni veivakalougatataki. Vakayacori saka tiko na vanua e Vunivivi na gauna maleka ni siga edai. Tiko saka na gone turaga, talatala qase na loma ni wasewase o Nausori. Na vanua, nomuni vanua saka i Namacuku, na Waiviluri, vua na marama na Tui Ba. Tiko saka na cakacaka vakamatanitu. Ni saka na volivoli yasana. Tiko saka na chairman ni bose ni yasana Tailevu. Saka na vanua na Ilavalava, era saka na gone turaga na Tui Kuku. E Natakala, vua na gone turaga na Tuvou. Vunidilo, vua na Vunisalevu na Tui Vugalei. Na lewe ni yavusa saka Vunivivi. Mai duri saka tiko na ka vinaka ni siga edai. Gu saka tiko ga ni vakamalamalaka. Na sa vakalevu, turaga na Prime Minister, ka na nomuni vosa ni a tekivuna mai kei na veivosakitaki na loma ni palimedi. Ni mai tiko tale edaidai, ni mai tinia na matanitu, veiliutaki saka tiko, liuliutaka saka tiko, mai solia na kena ivola. Keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu. Na sa vakalevu na vosa ni veivakadeitaki, vakadra, vakaveiwekani, vakavanua, vakamatanitu, vakalotu. Tau saka tiko vuku ni yavusa o Vunivivi ena yakavi vinaka ni siga edai. Ra solia na neimami qase koro makawa mai Vunivivi na veiqele eso e tekivutaki kina na cakacaka qaravi ni suka se na dovu na dau loma ni vanua. Vanua na Ilogolaba, yaco sara i Viria kei na Bucabuca. Se ra tu saka ga oqo. Toki vakava saka na koro mai na delana mai Vunivivi, na bati ni wai levu o Rewa, makete, bulubulu makawa, a kena ikava saka ni tikotiko sa mai vakoro saka tiko kina kai Vunivivi, sa da butuka saka tiko qoka. Keimami kalougata kai Vunivivi, keimami bula donuya saka na gauna lagilagi. Sa mai vakasukai saka mai vei keimami na keimami qele. Ra tagica na tukai keimami, na bui keimami. Sa ra davo toka na davuki. A cuvi keimami mai dai. Vakabauta keimami na cakacakataka vakaukauwa sara me ra na vakavotavota tale ga kina na luvei keimami, ra muri keimami saka tiko mai. Vinaka saka vakalevu. Veiliutaki qaqa, veiliutaki maqosa, veiliutaki vakaturaga, vakavanua, vakamatanitu. Ni sa vakayacora oti, ni vakayacora saka edaidai na turaga Prime Minister, loma ni nomuni cabinet. Kila ni tiko saka na turaga na minisita ni qele, minisita vakaitaukei, na minisita ni lawa. A mai vakacavara saka na cakacaka bibi qoka, rawa ni vakavotukana kina na soqo ena siga edaidai. Ke udolu na keimami, na mai keimami na kai Vunivivi, sa yame kece ga ni vakavinavinaka. Vinaka saka vakalevu, masu saka tu ni vanua o Vunivivi, kalougata saka tiko. Nomudou gauna ni veiqaravi, nomudou veiliutaki ena matanitu levu o Viti, nomudou loma ni dui matavuvale, dui loma ni mataqali, na vanua, na yavusa, vanua cava ga eda dau veiqaravi kina, na dau tubu, dau vuavuai. Ka na vakalougatataki kemudou saka tiko kina na Tamada sa cecere sara. Na vuku saka ni vosa ni veitataunaki, vakayacori saka tiko na yakavi ni siga edaidai. Duri saka i ke meu tauca saka na vosa ni veivakadeitaki. E warai saka vei keitou na lewe ni mataqali Nailoqabokola na dodonu me keitou kana cuvacuva. Tou veiliutaki saka na yavusa Vunivivi. Tou veiliutaki saka na tikina o Nausori. Tou lewe ni yasana o Tailevu. Tou veiwekani ena vanua o Naitasiri, o Rewa, o Tailevu, na veiyasai Viti. Tou bula saka e dua na vanua donumaka na sala veilatai se na crossroad. Tabu na kana cuvacuva vei keitou. Taumada keitou na raica na veimataqali ena loma ni yavusa Vunivivi, ena tikina o Nausori. Na golegole qo sa dodonu meda gole vata. Kua ni dua e biu tiko mai e bera na sasaga ni matanitu sa cici saka tiko qoka. Sagai na tubu vakabisinisi e vakadeitaki kina na noda veiqaravi. Rawa ni da kaukauwa vakailavo, vakaiyau. Rawa ni ra kua ni vakacegu kina. Raica kina na bula sautu na noda kawa era muri keda saka tiko mai. Mai yalataka saka tiko ke ni qele saka sa suka mai edaidai. Ena mai yaga vakalevu sara ena yavusa Vunivivi, ena tikina o Nausori, ena yasana o Tailevu, ena veiyasana voleka. Sa ra vakaduria tu na nodra kabani vakabisinisi. Rawa ni mai dua na nodra tikina me ra tara vale kina, me rawa ni ra tubu kina, vakaiyautaki kina nodra vanua, nodra dui yavusa, nodra dui tikina kei na nodra dui yasana. Sa tu vakarau tale tu ga na vanua Vunivivi me na tokona tiko na matanitu na veivakatorocaketaki vei ira saka na wekada na vulagi. Sa ra cici rawa saka tiko ena buturara ni bisinisi. Vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu na cakacaka levu, na vosota vakadede. Vinaka saka vakalevu na veikauwaitaki. Rogoci saka tiko na tagi ni vanua, neimami tagi na kawa iTaukei. Vakanuinui saka tu ni na duri tale na matanitu qoka me vakacabori vakavinaka na veika sa tekivuna kena puli vou tale e dua na yavu ni vakavulewa, na kena sasagataki na bula torocake vei keda na kawa iTaukei ena veisiga ni mataka. Ni qaqa saka tiko, turaga na Prime Minister. Qaqa saka tiko na turaga veitacini vakaminisita. Kemuni saka na cakacaka ena tabana ni qele ni noda matanitu, valenivolavola ni yasana, na veitabana vakamatanitu. Tiko saka na siga edaidai na vanua saka, Burebasaga, vua na gone marama bale Ratu Dreketi, turaga na Vunivalu, matanitu veiwekani, veilomani, qaqa na tovata. Noqu vakalevu saka i Kubuna vei ira saka na gone turaga bale na Vunivalu na Tui Kaba. Ni mai tiko saka na ka veibaleka ni siga edaidai. Tauca saka tiko ga dua na vosa ni vakamalamaleka baleta na vanua o Vunivivi. Sa vakasautaka na kena levu. Da sa rogoca tiko na nodra vosa na turaga na Komai Nausori, era Ratu Jese Qalirea Balenaivalu, era vakavinavinakataka tiko ga na itavi bibi sa mai qaravi nikua na cakacaka ni veisolisoli, sa na kena sa mai soli na title ni qele, na soli na matanitu ki na yavusa Vunivivi, vakabibi ki na mataqali Nailagolaba, Nailagobokola, ni vosota, na vanua, na tiki ni qele 17.67 na eka na kena levu. Ia, vakavinavinaka ni sa tiko na director ni tabana ni qele ni matanitu, Joseph Vuniyamatana, ena qai vakamatatataka tiko na tikina ya vei keda ena gauna oqo. Turaga na director, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Io, taumada vakavinavinakataki tiko na vuku ni kena nanumi me mai vakamatatataki mada vei keda na noda, da vakatudaliga tiko mai na yakavi nikua na itavi bibi sa mai qaravi rawa na nodatou vanua vakaoqo e Nausori. Sa vakabibi na loma ni mataqali o Nailagobokola. Ena kena sa mai voli lesu ka vakasukai lesu e dua na tiki ni qele ka nanumi taumada ni a taukeni tu ena vica na yabaki sa oti. Ni dikevi na kena vola itukutuku, cakacakataki na kena sagai me vakasukai na tiki ni qele oqo. Ni da sarava lesu, kila ni sa vakamacalataki tiko oti na taumada na vakamacala ni qele oqo. Tiki ni qele ka mai suka oqo, io, mani koto ena dua na tiki ni qele ena 17.67 na eka. Dua na tiki ni qele oqo, tau na kena lewa na 1999. Na dua na gauna mai vakayacori kina na cabinet meeting, tau kena lewa me na suka na tiki ni qele oqo. Cakacakataki voli mai, suka kina na tiki ni qele oqo, ka yalataki kina me lako kina dua na veidinadinati me ra sosomi kina o ratou na nodatou taukei ni qele, na lewe ni mataqali o Nailagobokola. Sosomi kina e dua na ilavo levu e 150 na dola. Ni warai tiko mai ya, me vakacavari vinaka na isosomi na 2016. Ko na kena vua na da sa mai sarava na siga nikua, na kena sa vakasukai rawa na tiki ni qele rawa oqo i na mataqali o Nailagobokola. Au kila turaga director ni tiko tale ga ni tuvatuva, tautauvata ga na tuvatuva ni siga nikua kei na vica ni tuvatuva sa qarava oti na ministry ni qele ni matanitu. Kerea ni vakamacala mada ga kina. Io, vinaka. Vei keda na noda da vakamuria voli mai na qaravi tavi vakayacora tiko na ministry ni qele kei na yaubula. O kila na isevu ni qele a suka na noda vanua e Viti, koya vakayacori mai Vitogo. Kena ikarua koya vakayacori mai Nadala, mai Tavua, vei ratou na nodatou wekadatou mai Nadala. Kena ikatolu koya tiki ni qele a suka mai Matakuna, mai Savusavu. Kila ni vica na tiki ni qele oqo, e rua vei ratou e vakayacora tu vakaperitania na land buyback scheme. Ka sa mai ceguvi rawa na veidinadinati e tiko voli kina matanitu kei ira na noda na taukei ni qele. Sa ceguvi rawa kena sosomi, mai vakacavari vakaoti na kena sa vakasukai na tiki ni qele oqo. Dua vei ira me vaka da sa mai qarava rawa na kena soqo nikua. Tiko tale ga e vica na nodatou tiki ni qele, o rau na rua, ko rau a qara mai Sasavara, au kila ni sa tiko na lawa, mai vakavuliva na kena so e vica na tiki ni qele a tauri taumada me qaravi vakamatanitu. Sa laurai ni sa sega ni qai vakayacori tiko, qaravi tiko na tiki ni qele me vaka na kena inaki taumada. Sa vauci tale sara ga vakalawa na ministry me ra vakasuka na tiki ni qele. O koya rau a suka kina rua na tiki ni qele mai Vitogo, ka vaka kina mai Nadala mai Tavua. Kila ni tiko tale ga na ituvatuva ni matanitu, kerea ni veivakadeitaki mada ga kina, kila ni so era vakarorogo tiko mai, rairai sa biuta beka mai, biuta beka yani na nodra kerekere ki na nomudou valenivolavola. Io, vinaka, sa dina sara. Na neitou valenivolavola sa mai ciqoma tiko e vica sagavulu na kei, e levu na ivola kerekere mai vei ira na noda veiyasai Viti. Na kena sagai me tagici lesu na suka ni noda veitiki ni qele. Ia au veivakadeitaki tiko vei keda na yakavi nikua, kila ni na ministry ni qele ena vakacakacaka, ena saga me na rawa ni tomana ga na itavi oqo ena ruku ni lawa, na ka e vauca na nodatou lawa vakaqele na gauna oqo, na ka e vauca na constitution, vakabibi ke ko ira tale na tiki ni qele sa tau oti na kena veivakadonui ena bose yaco se na cabinet. Ko beka ya na vanua sa vakanamata tiko na ministry na gauna oqo, na vica na macawa mai oqo, dua na sarava tiko, vica na macawa na vula mai oqo, dua na sarava tiko ni vei tale tiko na qele ena vakasukari. O ira na tiki ni qele era lako curuma na veidinati vaka buyback scheme, sa vakacavari oti na kena sosomi, ena sarava tale tiko ga ka na rogoca kena tukutuku na kena sa na vakasukari na veitiki ni qele oqo. Au veivakadeitaki tiko koya na ministry ena cavuikalawa me na vakacavara na kena vakasukari na tiki ni qele oqo ena ruku ni lawa, na ka e vauca na lawa na gauna oqo na noda vanua i Viti. Vakabibi na kena ko vei ira na tiki ni qele sa tau oti na kena lewa mai na bose yaco se na cabinet. Vei ira ga na wekada ra via tara tiko ga na matata ni veitalanoa oqo, kerea ni dua mada ga na kena itukutuku me baleti ira era sega ni taura rawa na veitalanoa ena vosa vakaitaukei. Io, vinaka, to all the members listening, members of the public listening to today, this afternoon. Yes, today the Ministry of Lands, along with the members of the Mataqali mai Nailago Bokola, has successfully managed to return one of the land that was believed to be ancestral owned land to the people of Nailago Bokola, to the people of Vunivivi and Nausori. And today is the day that we have come to officially hand over the land title back to the landowners. This was done in accordance with the cabinet decision that was handed down by cabinet in 1999. And the ministry stand guided by all the decision that is given by cabinet and also in accordance with the law that directs, that governs the land issues in Fiji. So, for those that need clarification, feel free to visit the office. We will be more than happy to give more clarification on what sort of land that has now been reverted, under what law that governs them, and under what directives that the ministry is embarking on. Turaga na director ni tabana ni qele matanitu, vinaka vakalevu sara na nomuni gauna. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka. Da vakavinavinaka tiko vei Josefa Vuniyamatana, na director ni tabana ni qele ni matanitu, ena itukutuku eda sa rogoca toka me baleta na ituvatuva ni matanitu ka vaka kina na soqo ka qaravi tiko ena vanua o Vunivivi, ena nodra itukutuku na iTaukei Vunivivi, na turaga na Komai Nausori, ena koro Nausori. Na vakavinavinaka levu vei kemuni na wekada na sema toka mai ena noda gauna oqo, vei 2 na aua vakacaca na kakaburaki e qaravi toka ena vale ni soqo se na vale vakoro ena koro oqo e Nausori. Vinaka vakalevu na sema toka mai, nuitaki ni o ni bulugoci tiko yani ena veitukutuku momona eso. Da sa rogoca toka na kena itukutuku, me vaka e sa mai vosa oti kina na iliuliu ni noda matanitu, Prime Minister Sitiveni Rabuka, ena yakavi edaidai. Na vakavinavinaka sara tale ga ki na vanua o Vunivivi, kei ira na lewe ni yavusa Vunivivi, na nodra itikotiko na iTaukei Vunivivi, na turaga Komai Nausori, ena koro Nausori, ena vuku ni veiciqomi me qaravi rawa toka na kakaburaki ena yakavi edaidai. Vakavinavinaka tale toka ga vei ira na marama na lewe ni yavusa Vunivivi. Ena kena sa mai kerei na vakatunuloa ni vakasigalevu me sa qaravi kina na kakaburaki ena yakavi oqo. Vinaka vakalevu na sema toka mai ena Facebook page ni Fiji Government se na matanitu, noda matanitu, Vinaka vakalevu na kena sema toka mai ena veiyasai Viti, vaka kina mai na veiyasai vuravura. Sa cava kina na kakaburaki ena yakavi edaidai, wekamuni o Butabua, ni kalougata saka tiko.